Hello viewers, and welcome to a new episode of yu program we na Talk to the Camera wit mi, Kona Sise. As wi dɔn de bring una stories bɔt difrɛn kɔmyuniti dɛn we yu no ɔ nɔ no bɔt, divɛlɔpmɛnt we dɔn de apin na da kɔmyuniti dɛn, wetin na sɔm ɔf di chalenj we di pipul dɛn de go tru, we dɛn go lɛk fɔ shia wit una. Tide wi kam waka na di New Life City kɔmyuniti fɔ tɔk to stekolda dɛn bɔt dis kɔmyuniti. New Life City kɔmyuniti, usay i de? Wetin na sɔm ɔf di chalenj we di pipul dɛn de fes? Lɛ wi lisin to dɛn as dɛn de shia wit wi dɛn stories. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem, usay wi de so, ɛn na udat yu bi na dis patikyula ples ya so. Oke. Mi na Almami Ture. A de na New Town kɔmyuniti ɔf Wilkinson Road, nɔmba 4A, New Town ɔf Wilkinson Road, Cochrane North. Mi, na udat yu bi na? Mi na wɔd kɔmiti mɛmba ɛn ɔlso mi na dɛpyuti kɔmyuniti chiaman. Ɔrayt. So tɛl wi frɔm usay to usay we dis kɔmyuniti tek, di kɔmyuniti in ples de, rayt rawnd Cochrane. Ɛn dis kɔmyuniti stat, lɛ mi se, frɔm Crisel dɛn drayv, da drayv we kam dɔŋ. Na de wi gɛt bawndri bitwin ɔda kɔmyuniti we dɛn kɔl Madina. Afta wi kɔmɔt Madina, ɛn wi gɛt ɔda bawndri bitwin wi ɛn Kandeh Drive. Dis New Town, wi gɛt ɔda bawndri bitwin da Kandeh Drive, wi ɛn Kandeh Drive ɛn Madina, wi gɛt bawndri. Ɔrayt. Tɛl wi smɔl tin bɔt dis kɔmyuniti ya. Wɛl, dis kɔmyuniti, lɛ mi se, wi gɛt a lɔt ɔf kɔnstrents we wi gɛt na wi kɔmyuniti, we pipul dɛn wi de stren. Lɛ mi se, in tams ɔf wata, rod nɛtwɔk, ɔl dat de, bikɔs ɛnisay we pipul dɛn rizayd, we pas 5 ɔ 7,000 pipul dɛn, wi biliv se dɛn nid fɔ gɛt gud rod nɛtwɔk ɛn fɔ gɛt gud wata na di kɔmyuniti. Ɔrayt. So, wetin na sɔm ɔf di rol ɛn rispɔnsibiliti we yu kin pafɔm as chiaman? Wɛl, di rol ɛn rispɔnsibiliti a kin pafɔm as chiaman, lɛk ɛgzampul, lɛk una kansul na di kɔmyuniti, una se una wan tray fɔ ɛngej di stekolda dɛn ɛn fɔ gɛt sɔm intavyu frɔm dɛn. A jɔs gɛt fɔ rispɔnd to una, fɔ lɛ una gɛt ɔnto mi, lɛ a sho una di tin dɛn we de apin na di kɔmyuniti ɛn di tin dɛn we wisɛf nid na di kɔmyuniti. Ɔrayt. As yu dɔn de tɔk bɔt di chalenj dɛn una de fes ɛn di tin dɛn we de apin na di kɔmyuniti we una nid, yu no, lɛ wi tɔk bɔt dɛn tin dɛn ya so in ditel. Di wan we gɛt fɔ du wit di rod nɛtwɔk, wit di wata fasiliti, aw una kin du fɔ gɛt klin ɛn sef wata? Wɛl, in tams ɔf di wata, na Guma Valley kin gi wi wata, bikɔs witawt Guma Valley, dɛn nɔ opin pɔmp, wi nɔ go ebul gɛt wata, bikɔs ivin naw, wi gɛt kɔnstrents in tams ɔf di wata. Bikɔs mebi insay di wik, na wan tɛm dɛn de opin pɔmp. So pipul de stren. I de fɛn awt dat de gi kɔs, ivin di smɔl smɔl gal pikin dɛn we wi de gɛt, we de go fa awe na ɔda kɔmyuniti dɛn fɔ go gɛt, yu de fɛn awt se dɛn de gɛt bɛlɛ tru bay dat, bikɔs ɔf di distans we dɛn de go, we dɛn de lɛf dɛn kɔmyuniti fɔ go. Ɔl dɛn kɔnstrents dɛn wi gɛt am na wi kɔmyuniti. Yu dɔn ɔndastand? I kin gi kɔs we smɔl smɔl pikin dɛn de gɛt bɛlɛ bikɔs ɔf di distans we dɛn nɔ ebul gɛt di wata we wi sɔpoz fɔ gɛt na di kɔmyuniti. Bikɔs insay wan ol wik, if dɛn go opin pɔmp wan tɛm, aw dɛn go ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ liv? So, bɔt stil wi de plid to dɛn sɔri ɔganayzeshɔn dɛn ɛn gɔvmɛnt, mek dɛn kam to wi midst ɛn tray fɔ gɛt to rɛskyu. We yu luk at di kɔmyuniti, yu go si se i de vɛri klos to di si. During the time of the rain seasons, yu no, aw una kin kop? Wɛl, in tams ɔf ren sizin, lɛ mi se dis wi kɔmyuniti, wi nɔ gɛt no kajualti fɔ se we ren kam ɔ flɔd de tek ples. Wi nɔ ɛva gɛt da prɔblɛm se na dis wi kɔmyuniti fɔ se ɔ flɔd dɔn tek ples na New Town, i nɔ ɛva bi. I nɔ ɛva bi. A no se di drenej dɛn, bikɔs ɛni eria, di lak ɔf drenages dɛn at tayms we dɔti de kɔmɔt ɔp di strit, i kin blɔk di gɔta dɛn. We i blɔk am, na de kam sɔm ɔda say, wata de sɛtul. Bɔt we wi go, wi di yut dɛn, a kɔl di yut dɛn, wi mobilayz, wi go, oke, lɛ wi pul dɛn dɔti ya fɔ lɛ di wata gɛt we fɔ pas, di wata kin pas sef we nɔ kɔz no prɔblɛm. Ɔrayt. We yu tɔk bɔt yut dɛn ɛn yu tɔk bɔt di tin dɛn we di yut dɛn kin du fɔ bring divɛlɔpmɛnt na di kɔmyuniti, lɛ wi tɔk bɔt wetin di yutman dɛn de du na dis patikyula kɔmyuniti ya so. Ɛgzampul, lɛk wit di New Town, wi gɛt a drayv we dɛn kɔl Palmer Drive, we kam dɔŋ to di kɔmyuniti. Da drayv, veikul nɔ bin ebul kam dɔŋ de fɔ mɛni yiaz naw. Wi di kɔmyuniti pipul, wi mobilayz to wisɛf, wi tray fɔ mek ɔp da rod de fɔ kam dɔŋ. Ivin naw, wi de aks fɔ ɛp to ɛni sɔri ɔganayzeshɔn fɔ kam tray fɔ bak wi ɔp fɔ lɛ wi ebul tray fɔ kɔmplit da rod de. Ɔrayt. Wɛl, in regards to da patikyula rod de ɛn ɔda tin dɛn we una kin de in nid ɔf na di kɔmyuniti, aw una kin wok an in glɔv fɔ si dat una mit wit di kansilɔ ɛn ebul fɔ fast trak dɛn prɔjɛkt dɛn ya? Oke. Ɛn ivin di kansilɔ ɛn di ɔnarebul, lɛ mi se, ɛniwe, dɛn de tray. Bikɔs mɔtalman, we wataman de tray, fayn lɛ tɔk as i de tray. Dɛn de du dɛn lɛvul bɛst. Dɛn ɔl tu. At times wi kin aks dɛn, dɛn kin tɛl wi se dɛn dɔn rayt projɛkt dɛn. Dɛn se bɔt we dɛn nɔ apruv dɛn yet, so pas wi pipul dɛn gɛt fɔ bi alawd tɔk to pipul dɛn we dɔn. So dɛnsɛf go tray dɛn lɛvul bɛst fɔ tray mek dɛn kam wit divɛlɔpmɛnt na di various communities dɛn. Ɔrayt, so wetin go bi yu mɛsej to viewers dɛn out there, to di councillor, in regards to di tin dɛn we yu de tɔk abawt, we gɛt fɔ du wit projɛkt dɛn we dɛn nid fɔ kam ɔp wit fɔ si dat dɛn fast track divɛlɔpmɛnt? Mi mɛsej to di councillor, lɛk di gud jɔb we dɛn dɔn stat bitwin in ɛn di honourable, a want mek dɛn kɔntinyu, lɛk di projɛkt dɛn we dɛn se dɛn dɔn rayt fɔ tray mek dɛn kam wit divɛlɔpmɛnt na di various communities dɛn, ɛn wi de blɛs, lɛ Gɔd ebul mek dɛn projɛkt ya go successful, mek dɛn ebul kam wit divɛlɔpmɛnt na di communities dɛn, bikɔs pipul dɛn de stren. Ɛn wi biliv se if dɛn put vot fɔ dɛn yɛstade, fɔ dɛn ebul push fɔ dɛn kam wit divɛlɔpmɛnt na di kɔmyuniti, wi ɛkspɛkt mɔch frɔm dɛn. Plɛnti tɛnki to yu. Yeah, thank you too. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem ɛn na udat yu bi na dis kɔmyuniti. Wɛl, mi nem na Lamin Conteh, bɔt mi pɔpyula nem na di eria, dɛn de kɔl mi Boss LA. Ɛn mi na CSV kɔmanda na dis eria, we CSV min Community Safety Volunteer. Na mi de ed di eria as a sikyɔriti. As sɔmbɔdi we de ed dis eria as sikyɔriti, tɛl mi bɔt di security status of this particular area. Wɛl, di sikyɔriti status, a nɔ go tɛl yu se 100% i ɔlrayt, bikɔs wi bin gɛt sɔm bad bɔy dɛn we dɛn bin de na Pademba Road dis biɛn tɛm, we dɛn bin dɔn rilis. So wi de fɛn am difikɔlt rayt naw bikɔs ɔf satin tin dɛn we de apin naw. So wi de tɔk to di NGOs dɛn, gɔvmɛnt, lɛ dɛn ebul si aw bɛst dɛn go ebul fɔ kam ɛp wi fɔ strɛntin di sikyɔriti fɔs na dis wi kɔmyuniti. Ɔrayt, wetin na sɔm ɔf di casualties dɛn we kin apin in the aspect of security say, as yu de mɛnshɔn sɔm bad bɔy dɛn we bin de na dis kɔmyuniti? Wɛl, wi gɛt wi mama dɛn we dɛnsɛf kin go fɔ go fɛn dɛn an to mɔt, we dɛn de grap vɛri ali, dɛn de atak dɛn. Bɔt wi dɔn put tins in ples ova na eria de. Dɔn naw if yu let sɛf we yu de kam, dɛn go atak yu. Bɔt ɔl di measures dɛn de, wi bin dɔn gɛt a mitin wit di Lumley Police Division. Wi dɔn put tins in ples, aw wi go si aw wi go kɔmbat di eria dɛn de. Away from the security aspect of this particular community, as sɔmbɔdi we na stakeholder na ya, yu dɔn te ya fɔ sɔm tɛm. Tɛl mi bɔt sɔm chalenj dɛn we di pipul de fes. Wɛl, most ɔf di challenges dɛn na we wi de fes, wan, di wata prɔblɛm. I de mek prɔblɛm de apin fas fas na di eria bikɔs wan, di tɛm we dɛn de opin di pɔmp, dɛn nɔ de opin am te sɔntɛm dɛn 2 ɔ 3 oklɔk. Ɛn na de, i de bring big big chalenj kam na dis wi kɔmyuniti. Bikɔs na tin we nɔ bin de apin bifo. Bikɔs fɔs tɛm, dɛn de opin pɔmp, pipul dɛn de gɛt wata detɛm. Naw, na midul nayt, dɛn 12 ɔ 1, 2, na di tɛm dɛn de opin pɔmp. So pipul dɛn de fɛn am vɛri, vɛri, vɛri difikɔlt. So na in de bring big big tɔsul kam na di kɔmyuniti, kɔz tɛft de apin, dɛn de damej dɛnsɛf, dɛn de brok pipul dɛn rɔba dɛn. So na most ɔf na di main challenges dɛn na de naw we wi de gɛt na di kɔmyuniti rayt naw. Ɔrayt. As dɛn chalenj dɛn de, na tin dɛn we una de fes na di kɔmyuniti as stakeholders dɛn, una kin ol mitins wherein una put heads togɛda fɔ mit di wan dɛn we de bifo fɔ bring dɛn mata dɛn kam bifo to dɛn? Yɛ, wi dɔn ol several mitin. Wi dɔn go to Guma, dɛn dɔn kam, dɛnsɛf dɔn kam si di constraints, dɛn se dɛn go tray fɔ fiks tins ɔp, bɔt te tide, dɛn nɔ ebul fɔ fiks tins ɔp. Na di sem stori nɔmɔ wi de gɛt. Bɔt wi dɔn ol several mitin bikɔs pipul de kɔmplen, dɛn de go, bikɔs lɛk wi we de na di sikyɔriti sɛktɔ, wi de gɛt dɛn kɔmplen dɛn de plɛnti. Bikɔs pipul dɛn de ivin go go kɔt ɔda pɔsin in payp. So ɔl dɛn constraints dɛn de wi de gɛt am. Ɔrayt. As yu de tɔk abawt yutman dɛn ɛn yut dɛn we bin de arawnd, we de kɔz havoc, wan go wɔnda na dis patikyula kɔmyuniti, yu no, wetin na sɔm ɔf di skils dɛn we di yutman dɛn lan, wetin dɛn kin du? Sɔm ɔf di besik skils dɛn we sɔm ɔf di yutman dɛn lan, mɔ na dis mesin. Mesin na wok we dɛn de du. Yu no se na di most kɔmɔn besik skils dɛn na de we sɔm ɔf di yutman dɛn lan. Ɛn dɛn go gɛt sɔm lan na stil bɛnda, sɔm na wɛlda. Bɔt most ɔf dɛn na mesin na wok na in dɛn de du na di eria. So wetin go bi yu mɛsej ɔf pis we yu go sɛn awt to viewers dɛn we de lisin to yu, especially to di yut dɛn? Wɛl, a go go to di yut dɛn fɔs. Na dis wi kɔmyuniti as a whole. Lɛ dɛn lɛf dɛn bad havoc dɛn, dat na wan. Tu, lɛ wi ɔl tray fɔ kam togɛda, lɛ wi si aw bɛst wi go ebul fɔ push dis kɔmyuniti. Dis kɔmyuniti dɔn fawnd frɔm 1970, May 10, Wi dɔn rizayd, wi papa ɛn wi mama dɛn, dɛn dɔn rizayd na dis kɔmyuniti. Wisɛf dɔn kam tek ova. Ɛn a biliv se aw wi de go, na so ɔda pipul dɛn gɛt fɔ kam bak. So lɛ wi ɔl kam togɛda, lɛ wi si aw bɛst wi go ebul fɔ push dis kɔmyuniti ya go bifo dan wi de ambɔg pipul dɛn na di kɔmyuniti, wi nɔ go ebul fɔ gɛt disɛnt pipul dɛnsɛf we go ebul fɔ kam na dis kɔmyuniti. Plɛnti tɛnki tu. Yɛ, tɛnki yu tu. Hello and welcome to this interview, sir. Tɛl wi yu nem ɛn na udat yu bi. Wɛl, mi nem is Chief Almamy Bangura the First. A de liv na New Life City stroke New Town Community. So, as chif, tɛl wi sɔm ɔf yu rispɔnsibiliti na dis patikyula kɔmyuniti. Wɛl, mi nɔto kɔmyuniti mi de sav, mi na sɛkshɔn chif. Ɛn mi rispɔnsibiliti na dis kɔmyuniti, dɛn kɔmyuniti ya, as we a bin de nɔmɔ na di ami, a de fɔ sev layf ɛn prɔpati. Oke. So dɛn difrɛn kɔmyuniti dɛn ya so we yu de gɔvan, tɛl wi usay ɛn usay dɛn de. Wɛl, a stat frɔm Juba Bridge te bay UN Drive, nia British High Commissioner, arawnd da eria de. Stɔp. Ɔrayt. So ova di ia dɛn we yu dɔn tek as chif, wetin na yu ɛkspiriɛns? Wɛl, ova di ia naw we a dɔn tek as a sɛkshɔn chif naw, mi ɛkspiriɛns a lɔt towɔdz to mi pipul dɛn, dɛn kɔnstrent. Lɛ wi tɔk bɔt dɛn kɔnstrent dɛn de. Wɛl, dɛn kɔnstrent dɛn de, ɛn wan, wi nɔmba wan kɔnstrent, wi nid wata. Mi pipul dɛn nid wata frɔm Guma, Nana 1. Dɛn mi pipul dɛn nid fɔ liv as pipul dɛn we na sitizin frɔm dis kɔntri. Dat na tu. Bɔt naw, if wi se ɔl dɛn tin ya wi de put am to gɔvmɛnt, wi nɔ go ebul sɔvayv. So sɔmtɛm wi ɔl gɛt fɔ du wetin wi kɔl da Chinese gɔvmɛnt. Yu gɛt fɔ wok ad fɔ lɛ yu ebul gɛt yu livin. Nɔto ɔltin wi gɛt fɔ dipɛn to gɔvmɛnt, bɔt gɔvmɛnt sɛf nid fɔ du sɔntin fɔ wi, fɔ mi ɛn mi pipul dɛn, so dat wi go no se wi bilɔng to sosayti. Ɔrayt, we yu tɔk bɔt di pipul dɛn fɔ fil lɛk dɛn bilɔng to sosayti, lɛk na dis kɔntri ya so, dɛn na ɔrijin ɔf dis kɔntri. So, in what way we yu akchuali fil se di pipul dɛn nid fɔ fil se na ya so dɛn de, and how is it that dɛn nɔ de fil da we de? Wɛl, fɔs ɔf ɔl, na in mek wi gɛt mama ɛn papa na di kɔntri. Minin dat, lɛk we yu gɛt mama ɛn papa na os, nɔto ɔltin mama ɛn papa dɛn go ebul rispɔnsibul fɔ yu, bɔt da litul as mama ɛn papa, dɛn fɔ ebul du am fɔ yu. Ɛn naw wi gɛt wi prɛsidɛnt, we na His Excellency President Maada Bio, na in na wi fada ɔf dis neshɔn naw. Dɛn wi mama, we na Fatima Bio, Madam Fatima Bio, na in na wi yon mama. So nɔto ɔltin dɛn go ebul du fɔ yu, bɔt fɔ wi na di kɔntri ɔ na wi kɔmyuniti dɛn. Bɔt wi gɛt a patna we dɛnsɛf de liez wit, we na di NGO dɛn. Na dɛn dyuti fɔ de sɛn di NGO dɛn to wi, we wi de na dɛn say dɛn ya, we wi de tray fɔ push wi layf togɛda wit wi pikin dɛn, wit wi famili dɛn. A op se na dɛn ebul fɔ de gi wi di ɔpɔtyuniti, at least NGO dɛn go ebul rich wi na ya, bikɔs dɛn nɔ go ebul rich wi, bɔt dɛn pawa ɛn dɛn vɔys, dɛn go mek NGO dɛn go ebul rich wi tu na ya wit dɛn blɛsin. Ɔrayt, so ova di ia dɛn, NGOs dɛn dɔn de rich wit una, ɛn if yɛs, wetin na di divɛlɔpmɛnt dɛn we dɛn dɔn de briŋ? Wɛl, ova di ia, a jɔs gɛt wan, a tink na onli wan NGO de pat wit wi na ya, we na dis sɛf dɛn jɔs kɔmɔt to wi na ya, we dɛn de ɛp mi yut dɛn fɔ divɛlɔp di kɔmyuniti as yut, bikɔs fɔ lɛ dɛnsɛf nɔ go astray. Bɔt as a de se, mi sɛkshɔn i big. Mi sɛkshɔn we a de kɔba i big. Nɔto ɔlsay mi yut dɛn ebul sɔvayv. Ɛn na yut gɛt kɔntri ɛn na yut gɛt kɔmyuniti. As yu de se yu sɛkshɔn big, so aw yu de du fɔ ebul fɔ manej di afias na ɔl dɛn difrɛn sɛkshɔn dɛn ya so? Wɛl, fɔ naw, na dis na di chalenj dis we a gɛt. Bikɔs naw a de pan tray fɔ put ɛvritin in ples so dat wi ɔl go ebul si aw wi de manej wi layf as a sitizin dɛn. Fɔ dis patikyula New Life City kɔmyuniti, as chif, aw yu wish fɔ si dis patikyula kɔmyuniti ya so? Wɛl, dis kɔmyuniti, a nɔ go se mi na di fawnda, bɔt mi na di fawnda ɔf dis kɔmyuniti. Di nem ɔf dis kɔmyuniti, na misɛf gi di nem ɔf ya, New Life City. Ɛn so tɛl wi smɔl tin bɔt di nem. Usay di nem kɔmɔt? Wɛl, dis nem, a gɛt a smɔl pɔshɔn ɔf land na Malama we a bin gɛt fɔ gi di nem de. So a tɔt a fil se ɛni say mɔtalman de we gɛt fɔ gro, ɛn di nem ɔf New Life City na say we ɛvribɔdi fɔ de de wit nyu layf ɛn nyu sistɛm ɔf, a nɔ no, yu kin nem am. Bɔt ɛni say New Life de na say we i nid fɔ gɛt Muslim ɛn Kristiɛn de, bikɔs ɔl layf fɔ nid chenj fɔ bi bɛnifit kam na di kɔmyuniti. Ɔrayt. Lɛ wi tɔk bɔt sɔm ɔf di bay-lɔ dɛn we bind di pipul togɛda, we di pipul de rɛspɛkt ɛn de go bay. Wetin na sɔm ɔf dɛn lɔ dɛn de? Wɛl, di lɔ dɛn, wi de tek di chalenj wit di lɔ ɔf kansul, bikɔs kansul, mi de wok togɛda wit mi ɛlda dɛn, mi stekolda dɛn, wit mi yut dɛn, wi de wok rɛspɛktful wit di kansul ɛn di polis, bikɔs di lɔ de kɔmɔt frɔm kansul. Wi na as a pipul dɛn we na tradishɔn, wi de wok wit kansul. So di lɔ dɛn we kansul gi wi, na wisɛf de fala. Ɛn wi nɔ want fɔ lɔ, wi nɔ de go agens di lɔ ɔf kansul. Ɛn polis de bak on wi, dɛnsɛf de bak on wi fɔ ɛnfɔs lɔ ɛn ɔda, inklud di soja dɛn. As yu mɛnshɔn se yu na wan ɔf di fawndin mɛmba dɛn ɔf dis New Life City, tɛl wi aw pipul kin du fɔ nɔmali gɛt aksɛs fɔ kam de amɔng di pipul dɛn na dis kɔmyuniti, ɛn gi wi rizin to way sɔmbɔdi go want fɔ kam de ya. Wɛl, as yu yɛri di nem ɔf New Life City, di minin ɔf New Life City, di say usay mi yon Mami Queen de ɔnda, in na New Town kɔmyuniti, wi bin de kɔl am Bonga Town. Bɔt due to di atithyud ɔf di pipul dɛn we de kam fɔ kam mit wi, bla bla, so wi disayd fɔ chenj di nem to New Town. Ɛn we wi tek am se na New Town, ɔltin fɔ bi a nyu. Wi fɔgɛt bɔt di pas dɛn, wi tray fɔ bi New Town, we na de mi Mami Queen de. New Town min wi de fɔgɛt di ol pas, wi de tray fɔ bring di nyu, we ɔlman go tray fɔ transfɔm di nyu layf to di New Town. At list ɛvribɔdi go bi a pisful sitizin. So wetin go bi yu faynal mɛsej to yu kɔmyuniti pipul dɛn abawt livin pisfuli na di kɔmyuniti we yu de, ɛn yu mɛsej to di gɔvmɛnt in rigads to di projɛkt dɛn we yu tɔk abawt, di kɔnstrent dɛn we yu pipul dɛn de fes, as yu se una de in nid ɔf NGOs dɛn? Wɛl, nɔmba wan, mi ɛn mi Mami Queen, as a de se, ɛn mi shɔp chif dɛn we a gɛt na di kɔmyuniti dɛn, di wetin mɔ wi nid frɔm NGO dɛn fɔ, bikɔs na dis kɔntri naw, di onli tin we go sɔsten famili naw, di we wi dɔn si, na onli microcredit. Na in de sɔsten naw wi famili na dis kɔmyuniti. 90% dɛn de liv frɔm microcredit. So if di gɔvmɛnt go bi pe atɛnshɔn to wi naw wit NGO dɛn fɔ de fɔnd mi pipul dɛn microcredit, wɛl, a go aprishiet am mɔch mɔ. Bɔt naw mi kɔmyuniti naw i pisful. Frɔm di say usay a kɔl, te go Madina, i pisful. There is no problem de. Te go Yen Drive, i pisful. Plɛnti tɛnki to yu, sa. God bless you, ma. Una dɔn lisin as di pipul dɔn shia wit una stori abawt New Life City kɔmyuniti ɛn in rigads to di chalenj dɛn we dɛn de fes as dɛn dɔn sɛn mɛsej to gɔvmɛnt fɔ mɛmba dɛn, ɛspɛshali pipul we de riprizɛnt dɛn na kansul we de na di kɔmyuniti. Mɛmba se mi we bring yu di program kam tide, mi yon nem na Kona Sise. So te wi mit bak to a nyu ɛpisod ɔf Talk to the Camera, de se tata.